Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Ustadz Najmuddin dari Desa Karangsari, Bulakamba, Brebes. Ini sedang praktek menggurah Bapak Damiri dari Desa Kemurang Wetan. Beliau mengidap batuk-batuk yang terus-menerus bronkitis ya, sehingga napasnya sesek. Alhamdulillah dengan gurah ini maka insya Allah bisa teratasi, dan gurah itu sendiri bisa selain untuk menjernihkan suara bagi para penyanyi atau kori, bisa juga untuk mengatasi migrain, sakit kepala menaun, kemudian cepat pusing, pilek menaun, alergi debu dan cuaca, atau sinus, atau ngantukan, males untuk mulai kerja, dan juga untuk mengatasi pembersihan paru-paru dari flek atau dari polusi udara. Nah, ini mudah-mudahan tayangan video ini bermanfaat atau menjadi solusi bagi Anda yang sedang mencari pengobatan alternatif selain ke dokter. Ya, insya Allah silakan Anda datang tiap hari kerja. Saya buka tiap hari dari jam 8 pagi sampai jam 8 malam. Nah, alamat saya samping Masjid Baitul Muawanah, sebelah selatan Pantura Dendeles ya, antara Bulakamba dan Grinting. Silakan. Terima kasih.